kualidade, eskola ne'e presiza iha ambiente ne'ebé silénsiu, nune'e prosesu aprendizajen bele la'o iha ambiente hakmatek, no estudante sira bele tuir ho hakmatek. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Interinu Ensinu Báziku Sentrál 10 de Dezembro Comoro, Nicolau Amaral, ba STL, Kinta ne'e. Nia afirma kona-ba komunidade ne'ebé hela iha arredór eskola, maioria profesór sira. Ita-nia profesór sira mak hela iha ne'e. Ita-nia manorin sira maka hela iha ne'e, ne'ebé sira prontu atu husik hela fatin ida-ne'e, maibé sira sujere mós ba parte kompetente liga ba governu, sira sai ne'e mekanizmu oinsá para trata sira mós ho dignu para sira sai ho kontente para bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu iha área eskola ida-ne'e. No sira prontu atu husik fatin ne'e, maibé parte kompetente liuliu governu tenke trata mekanizmu di'ak nune'e sira bele sai ho dignu. Jacinta Sequeira, STL News.